Thula mntana, thula. Thula mntana, mandukhalelana. Uyaku Ukhumbuta le ngoma leyo, he? Kukhumbuta yiphi ingoma? Thula mntana, mandukhalelana. Maye waphatha ama-black, uyakuphi? Futhi indzaba ucwaso uyakuvela. Ngiyakuselada ngidlala Blue Plane. Uyakuseladi? Eh. Uyathi mos ukuthi uma uhamba, ngitshelile, sefuna ngikutshele kayingaki. Uma uhamba ugcwa amabhijama. Ugcwa amabhijama uma uhamba. Futhi awuyinzawo lo muntu kade ngibani. So mina ngiyacula, ngicula ngedwana. Ukade mntwana. Yebo, kade wena namuhla. Indishi namabhodo mo. Angenelanga ukuthi washeni namabhodo. Vele umsebenzi wakho uyathi ukuthi it's a daily basis. Hayi, ngiyacela mani, umngane wami ngimele ngibona umjida lo trendako lo ucula le ngoma le. Hello, izinto zohlangana. Oh, le ngoma leyo ngihlala ngiyidlala la fonini, mara Izohlangana. awuhambi naye, awuyinzawo wena. Ungikade lo mntwana. Buku kanjani? Akayinzawo Cela baba. mani. Awuyinzawo. Umjida ungimele lapha. Angenelani ukuthi umjida ukumele nani nani, ufuna ugade lo Unayo le mntwana. ngoma kanje. Nginayo le ngoma, ngihlala ngiyidlala lapha endlini, awuva. Idlala umntwana malanga. Ngihlala ngiyidlala everyday. Iyanwaya. Hayi, yanwaya gogo, yanwaya. Ama uhlala uyidlala ngizogada mntwana. Yeah. Sobeka lo nyaka namhlanje. Siphonono shamama. Hello, izinto ziyohlangana, ziyohlangana. It's okay.